आकाशवाणी है। आज रात के प्रादेशिक लोक संगीत और लघु संगीत के राष्ट्रीय कार्यक्रम में हम आपके लिए ला रहे हैं श्रीमती समन्विता पी शर्मा द्वारा कन्नड़ भाषा में सुगम संगीत गायन। This is Akashvani. In tonight's national program of regional folk and light music, we bring you a light music rendition in Kannada language by Srimati Samanvita P. Sharma. श्रीमती समन्विता पी शर्मा एक विख्यात गायिका हैं। आपने कई मशहूर हस्तियों के साथ देश विदेश के विभिन्न स्थानों पर प्रदर्शन दिया है। आप आकाशवाणी के ए ग्रेड की सुगम संगीत कलाकार हैं। Srimati Samanvita P. Sharma is a renowned singer. She has shared stage with celebrities and performed in different parts of the world. She is an A-grade light music artist of Akashvani. आज रात के सुगम संगीत प्रस्तुति में श्रीमती समन्विता पी शर्मा के साथ संगत करने वाले कलाकार हैं तबले पर अश्विन एमपी और बांसुरी पर अश्विनी कौशिक वरगूर, कीबोर्ड इफेक्ट्स शब्बीर अहमद एएम और रिदम पैड इफेक्ट्स पद्मनाभ कामत के। In tonight's light music rendition, Samanvita P. Sharma is accompanied by Ashwin MP on the tabla and Ashwini Kaushik Vargur on the flute. Keyboard effects are provided by Shabir Ahmad AM and rhythm pad effects by Padmanabha Kamath K. श्रीमती समन्विता पी शर्मा अपने सुगम संगीत का प्रारंभ मಳೆ ಬರುವ ಕಾಲಕ್ಕ द्वारा करते हैं, जिसके गीतकार हैं अंबिका तनय दत्ता। ये बारिश का मौसम है, घर के अंदर रहना बेकार है, चलो हम चारों ओर पानी के छींटे बिखेर दें और बादलों का खेल देखें। Srimati Samanvita P. Sharma begins her light music rendition with composition of Ambika Tanayadatta, Male Baruva Kalakka. Oh, it's the season of rains. There is no point in being indoors. Let us splash the water around and watch the play of clouds.
ಇಣುಕಿಣುಕಿ ಕಣ್ಕುಣಿಸಿ ಕೆಣಕೆಣಕಿ ಬಾಗಿಳೆಯ ಹೊರಗೆ ಎನ್ನುವಾಗ ಕೋಲ್ಮಿಂಚು ಇಣುಕಿಣುಕಿ ಕಣ್ಕುಣಿಸಿ ಕೆಣಕೆಣಕಿ ಬಾಗಿಳೆಯ ಹೊರಗೆ ಎನ್ನುವಾಗ ಬಾಗಿಳೆಯ ಹೊರಗೆ ಎನ್ನುವಾಗ ಒಳಸೇರಿ ಹರವೇರಿ ಧಾಂಗ ಕೂತೆವು ಒಳಸೇರಿ ಹರವೇರಿ ಧಾಂಗ ಕೂತೆವು ಮಳೆ ಬರುವ ಕಾಲಕ್ಕ ಮಳೆ ಬರುವ ಕಾಲಕ್ಕ ಮಳೆ ಬರುವ ಕಾಲಕ್ಕ ಒಳಗ್ಯಾಕ ಕೂತೇವು ಇಳೆಯೊಡನೆ ಝಳಕ ಮಾಡೋಣ ನಾವೂನು ಮೋಡಗಳ ಆಟ ನೋಡೋಣ ನಾವೂನು ಮೋಡಗಳ ಆಟ ನೋಡೋಣ ಓಹೋ ಓಹೋ अब सुनिए ಈ ಕಂಗಳೇನೋ ನನ್ನವು जिसके गीतकार हैं B.R. लक्ष्मण राव। कवि अपनी प्रियतमा के प्रति अपनी भावनाओं का वर्णन करते हुए कहते हैं, ये आंखें मेरी हो सकती हैं लेकिन तुम उनकी दृष्टि हो। Now listen to ಈ ಕಂಗಳೇನೋ ನನ್ನವು penned by B.R. Lakshmana Rao. The poet describes his feelings for his beloved, saying, "These eyes may be mine, but you are the sight in them." ಈ ಕಣ್ಗಳೇನೋ ನನ್ನವು ನೋಟ ನಿನ್ನದು ಈ ಕಣ್ಗಳೇನೋ ನನ್ನವು ನೋಟ ನಿನ್ನದು ಈ ನೆಲವ ಹಸಿರು ಹೊಲವಗೈದ ಮಾಟ ನಿನ್ನದು ಈ ಕಣ್ಗಳೇನೋ ನನ್ನವು ನೋಟ ನಿನ್ನದು ನೋಟ ನಿನ್ನದು ನಿನ್ನ ಕನಸುಗಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಕನಸಿದೆ ನಿನ್ನ ಕನಸುಗಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಕನಸಿದೆ ನನ್ನ ಮನದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಮನದ ದೇಗುಲದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಮನಸ್ಸಿದೆ
ನನ್ನ ಹೆಜ್ಜೆ ನಿನ್ನ ಹಾದಿ ಪ್ರೇಮ ದೂರಿಗೆ ನನ್ನ ಹೆಜ್ಜೆ ನಿನ್ನ ಹಾದಿ ಪ್ರೇಮ ದೂರಿಗೆ ನಿಂತ ಕಡೆಯೇ ನಮ್ಮ ತಾಣ ಗಗನ ಸೂರಿಗೆ ಈ ಕಣ್ಗಳೇನೋ ನನ್ನವೋ ನೋಟ ನಿನ್ನದು ಎಲ್ಲ ಬಂಧ ಬಿಡಿಸಿ ನೀನು ನನ್ನ ಬಂಧಿಸಿದೆ ಈಗ ನನಗಿದೊಂದೇ ಸಾಕು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಸುಧೆ ಈ ಕಣ್ಗಳೇನೋ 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 ನನ್ನವು ನೋಟ ನಿನ್ನದು ಈ ನೆಲವ ಹಸಿರು ಹೊಲವಗೈದ ಮಾಟ ನಿನ್ನದು ಈ ಕಣ್ಗಳೇನೋ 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 ನನ್ನವು. आगे सुनिए सु रुद्रमूर्ति शास्त्री द्वारा रचित गीत निन्ना कण्णोळगिळिदु। कवि कहता है कि वो अपनी प्रेमिका की आंखों की गहराई में डूबकर वहाँ की सभी भावनाओं का अनुभव करना चाहता है। Coming up next, ನಿನ್ನ ಕಣ್ಣೊಳಗಿಳಿದು ಲಿರಿಕ್ಸ್ ಸು ರುದ್ರಮೂರ್ತಿ ಶಾಸ್ತ್ರಿ. ನಿನ್ನ ಕಣ್ಣೊಳಗಿಳಿದು ಬಣ್ಣ ಬಣ್ಣವ ತೆರೆದು ಎಲ್ಲ ಭಾವಗಳನ್ನು ಅರಿಯುವಾಸೆ ಒಂದೊಂದು ಭಾವದಲು ಸುಳಿವದ ನೀ ಮೌನಗಳ ನನ್ನೆದೆಯ ಹಾಳೆಯಲಿ ಬರೆಯುವಾಸೆ ಬರೆಯುವಾಸೆ ನಿನ್ನ ಕಣ್ಣೊಳಗಿಳಿದು ಬಣ್ಣ ಬಣ್ಣವ ತೆರೆದು ಎಲ್ಲ ಭಾವಗಳನ್ನು ಅರಿಯುವಾಸೆ. ಕವಿಯ
ಎಲ್ಲ ಭಾವಗಳನ್ನು ಅರಿಯುವಾಸೆ. ಕಣ್ಣ ಕಡಲೊಳಗಿಳಿದು ಅಲೆ ಅಲೆಯ ತೆರೆ ತೆರೆದು ಅಂತರಂಗದ ಹಾಳ ಮುಳುಗುವಾಸೆ. ನುಡಿ ಮರೆತು ಮಿಡಿವಂಥ ಪ್ರೇಮದ ಮೋದಗಳ, ನುಡಿ ಮರೆತು ಮಿಡಿವಂಥ ಪ್ರೇಮದ ಮೋದಗಳ, ನನ್ನೆದೆಯ ವೀಣೆಯಲ್ಲಿ ನುಡಿಸುವಾಸೆ. ನುಡಿಸುವಾಸೆ. ನಿನ್ನ ಕಣ್ಣೊಳಗಿಡಿದು ಬಣ್ಣ ಬಣ್ಣವ ತೆರೆದು ಎಲ್ಲ ಭಾವಗಳನ್ನು ಅರಿಯುವಾಸೆ. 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 अब पेश है मधुमासदी हू तुम्बिसी मधुकर, जिसके गीतकार हैं वी.सी. एरसंग. इस कविता में वसंत ऋतु की सुंदरता का वर्णन है. प्रकृति रंग बिरंगे फूलों से भरपूर है. मधुमक्खियां रस के लिए फूलों का चक्कर लगा रही हैं. We now bring you the lyrics of V.C. Airasanga, Madhumasadi Hu Tumbisi Madhukara. The composition describes the beauty of spring. Nature is resplendent with colorful flowers, bees circling for nectar. ಮಧುಮಾಸದಿ ಹೂ ಚುಂಬಿಸಿ ಮಧುಕರ, ಗೈಯುತ್ತಲಿರೆ ಸಿಹಿ ಮಧುಪಾನ. ಮಧುಮಾಸದಿ ಹೂ ಚುಂಬಿಸಿ ಮಧುಕರ, ಗೈಯುತ್ತಲಿರೆ ಸಿಹಿ ಮಧುಪಾನ. ಎನಗಾದುದು ಸೌಂದರ್ಯ ಸುಧಾರಸ
श्रीमती समन्विता पी शर्मा अपने सुगम संगीत गायन का समापन या वसंत नी वसंत के साथ करती हैं, जिसके गीतकार हैं वेणुगोपाल सोरबा। वसंत ऋतु की सुंदरता इतनी जबरदस्त है कि कवि को भावुक बना देती है। Samanvita P. Sharma concludes her light music program with the lyrics Ya Vasanta Ni Vasanta by Venugopala Soraba. या वसंत नी वसंत ಬಂದು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೂಕಿದ ಮೈಯನೆಲ್ಲ ಕಲಕಿದ ಮೈಯನೆಲ್ಲ ಕಲಕಿದ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಫಲಿಸಿದ ಯಾ ವಸಂತ ನೀ ವಸಂತ ಬಂದು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೂಕಿದ ಮೈಯನೆಲ್ಲ ಕಲಕಿದ ಮೈಯನೆಲ್ಲ ಕಲಕಿದ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಫಲಿಸಿದ ಬಂದು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೂಕಿದ ಝುಮ್ಮೆನುವುದೇನು ಚಂದ ಝುಮ್ಮೆನುವುದೇನು ಚಂದ ಕೆಮ್ಮನೀರದೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಝುಮ್ಮೆನುವುದೇನು ಚಂದ ಕೆಮ್ಮನೀರದೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಬವಣೆಗಳಿಗೆ ಕವಣೆ ಇಡುವ ಬವಣೆಗಳಿಗೆ ಕವಣೆ ಇಡುವ ಕೋಮಲತೆಯ ಅನುರಣ ಕೋಮಲತೆಯ ಅನುರಣ ಯಾ ವಸಂತ ನೀ ವಸಂತ ಬಂದು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೂಕಿದ ಉದ್ವೇಗದ ಸಂಚು ಹೂಡಿ ಉದ್ವೇಗದ ಸಂಚು ಹೂಡಿ ಚಿಗುರಿಸಿದನು ಕಾತರ ಬಯಕೆ ಬೇನೆಯೊಡೆದ ಮೊಗ್ಗೆ ಬಯಕೆ ಬೇನೆಯೊಡೆದ ಮೊಗ್ಗೆ ರೋಮಾಂಚನದಿಂಚರ ರೋಮಾಂಚನದಿಂಚರ ಯಾ ವಸಂತ ನೀ ವಸಂತ ಬಂದು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೂಕಿದ ಮೈಯನೆಲ್ಲ ಕಲಕಿದ ಮೈಯನೆಲ್ಲ ಕಲಕಿದ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಫಲಿಸಿದ ಯಾ ವಸಂತ ನೀ ವಸಂತ
प्रादेशिक लोक संगीत और लघु संगीत के राष्ट्रीय कार्यक्रम में आप श्रीमती समन्विता पी शर्मा द्वारा कन्नड़ भाषा में सुगम संगीत गायन सुन रहे थे। आपके साथ संगत करने वाले कलाकार थे तबले पर अश्विन एमपी और बांसुरी पर अश्विनी कौशिक वरगूर, कीबोर्ड इफेक्ट्स शब्बीर अहमद एएम और रिदम पैड इफेक्ट्स पद्मनाभ कामत के। ये कार्यक्रम आकाशवाणी बेंगलुरु के स्टूडियो में रिकॉर्ड किया गया था और आकाशवाणी दिल्ली केंद्र द्वारा प्रसारित किया गया। In tonight's national program of regional folk and light music, you were listening to the light music rendition in Kannada language by Srimati Samanvita P. Sharma. She was accompanied by Ashwin MP on the tabla and Ashwini Kaushik Vargur on the flute. Keyboard effects were provided by Shabir Ahmad AM and rhythm pad effects by Padmanabha Kamath K. This program was recorded at the studios of Akashvani Bengaluru and was broadcast from the Delhi station of Akashvani. प्रादेशिक लोक संगीत और लघु संगीत के राष्ट्रीय कार्यक्रम को जारी रखते हुए अब आप सुनेंगे आकाशवाणी तिरुवनंतपुरम की पेशकश। Continuing the national program of regional folk and light music, you will now listen to contribution of Akashvani Tiruvananthapuram. क्षेत्रीय लोक एवं सुगम संगीत के अखिल भारतीय कार्यक्रम को जारी रखते हुए अब हम आपको सुनवा रहे हैं केरल के ललित संगीत। कलाकार हैं श्री जी श्रीराम। महान संगीतकारों की वंशावली में जन्मे श्री जी श्रीराम के गरिमामय संगीत सफर को 40 से अधिक वर्ष हो गए। संगीत की दुनिया से आपको रूबरू कराया आपके पिता सुविख्यात कर्नाटक संगीतज्ञ व गुरु स्वर्गीय चेरतला गोपालन नायर, आपकी मां पार्श्व गायिका ललिता गोपालन नायर, तदनंतर वायलिन विद्वान बी शशि कुमार आदि संगीत पारखियों ने। नाजुक उम्र में तीव्र प्रशिक्षण ने संगीत कौशल को तराश कर इस विलक्षण कलाकार को एक ख्याति प्राप्त उत्कृष्ट संगीतकार के रूप में उभारा। अविलंब आपने केरल विश्वविद्यालय से कर्नाटक संगीत में स्नातकोत्तर डिप्लोमा गान प्रवीण की उपाधि अर्जित की, साथ ही संस्कृत साहित्य में स्नातकोत्तर उपाधि भी पाई। सन 1991 में कर्नाटक के मैंगलोर आकाशवाणी में बतौर कार्यक्रम निष्पादक आप नियुक्त हुए। सन 2020 में कार्यक्रम विभाग के सहायक निदेशक के पद से आकाशवाणी के तिरुवनंतपुरम केंद्र से सेवानिवृत्त भी हुए। आपको अनेक प्रतिष्ठित पुरस्कार प्राप्त हुए, जिसमें सन 2012 में प्राप्त केरल का राज्य स्तरीय फिल्म अवार्ड भी शामिल है। आप सुगम संगीत के ए ग्रेड गायक कलाकार हैं और ग्रेड प्राप्त संगीतकार भी। Continuing in the national program of regional folk and light music, we present light vocal songs in Malayalam language composed and presented by G. Sriram. Born into an illustrious lineage of musicians, G. Sriram holds a proud music career spanning over 40 years. He was introduced to the world of music by his father and guru, the late Cherthala R. Gopalan Nair, famous Carnatic classical musician, and mother Lalita Gopalan Nair, a playback singer, and later by B. Shashikumar, violin maestro. Rigorous training at a tender age honed the musical skills of this prodigy, which saw him bloom into a musician of high repute. He soon earned a Gana Pravina, a postgraduate diploma in Carnatic music, along with a post-graduation in Sanskrit literature from the University of Kerala. In 1991, Sriram joined Akashvani as a program executive at Akashvani Mangalore in Karnataka. He retired from service in 2020 as Assistant Director of Program from Akashvani Tiruvananthapuram. He is the recipient of many prestigious awards, including the Kerala State Film Award in 2012. He is an A-graded light vocal artist and a graded music composer. भारतीय गीत परंपरा को संगीतमय सम्मान अर्पित करने के उद्देश्य से आज रात श्री जी श्रीराम 4 मलयालम सुगम गीत प्रस्तुत कर रहे हैं। ये गीत मिश्रण है लोक संगीत की नैसर्गिक भंगिमा और शास्त्रीय संगीत की बारीकियों का। श्री जी श्रीराम अपने गायन की शुरुआत या रमिता वनमालिना पाडम यामिनील सखी इस गीत से कर रहे हैं। श्री एडुमाविल रविंद्रनाथ की रचना है राधा के बारे में। एक ऐसा पात्र जो कृष्णानुराग के वास्ते अनंत काल तक जनमानस में समाया रहेगा। कौन राधा?
कहाँ है वो? एक अंगना जिसे केंदुली गांव के रहने वाले प्रतिभाधनी कवि जयदेव ने राधा कृष्ण संबंधी प्रेम कहानियों में मनहर कृष्ण की सखी के रूप में प्रतिपादित किया है। अष्टपति जो सुगम संगीत की राह पकड़े। Tonight, G. Sriram will present 4 light vocal songs in Malayalam, envisioned as a musical tribute to the lyrical tradition of India. These light songs are created by fusing together the natural beauty of folk songs and the precision of classical music. G. Sriram begins with Yaramita Vanamalina Padum Yaminil Sakhi. It's written by Sri Edumavil Ravindranath, and the song is about Radha, a character who is etched in the hearts of people till eternity for her love for Krishna. Who is she? Where is she? A woman who was presented as a friend of the lovable Lord Krishna in their love stories by Jayadeva, a gifted poet who lived in the village of Kenduli. An Ashtapadi which opens the path to a light song. सखी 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 यारमिद वनमालिन पाडुम यामिनील सखी മായാമുരളിക തേടുന്നു മായാമുരളിക തേടുന്നു മധുമൊഴിയേ സഖി ആരമിത വനമാലിന പാടും യാമിനിയിൽ സഖി ശ്യാമകദംബ സുമോത്സവവേളയിൽ ശാരദ പൗർണമിയിൽ ശ്യാമകദംബ സുമോത്സവവേളയിൽ ശാരദ പൗർണമിയിൽ മാമകനാദ നിനാദ വിഹായസിൽ ജ്ഞാനറിവു വിരഹം മാമകനാദ നിനാദ വിഹായസിൽ ജ്ഞാനറിവു വിരഹം ജ്ഞാനറിവു വിരഹം സഖി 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 ആരമിത വനമാലിന പാടും യാമിനിയിൽ സഖി
മദാലസയാമുനാ ചാരുതയിൽ സഖി രാഗപരാഗ മദാലസയാമുനാ ചാരുതയിൽ സഖി നിൻ നിരതവർണ്ണൻ ഒരാലിലയായത് നീയറിയും മധുരം നിരതവർണ്ണൻ ഒരാലിലയായത് നീയറിയും മധുരം നീയറിയും മധുരം സഖി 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 യാരമിത വനമാലിന പാടും യാമിനിയിൽ മായാമുരളിക തേടുന്നു മധുമൊഴിയേ സഖി യാരമിത വനമാലിന പാടും യാമിനിയിൽ സഖി आगे सुनिए कविगल को कवियाण गुरुदेव, जो कवींद्र रविंद्रनाथ टैगोर पर आधारित है। अपने जादुई संस्पर्श से शब्दों में जान फूंकने वाले बंगाल के इस युग पुरुष का आधुनिक भारत का साहित्य जगत ऋणी है। कवींद्र गुरुदेव की कोई सानी नहीं। श्री के जयकुमार उनकी महिमा के गुणगान में शब्दों का गुलदस्ता अर्पित करते हैं। The next song, Kavigalku Kaviyana Gurudev by G. Sriram, is about Rabindranath Tagore, the poet who brought words to life with a feather touch. The literary world of modern India is indebted to this legend from Bengal. Gurudev is a poet sans comparison, and Sri K. Jayakumar offers a garland of words to his praise. കവികൾക്ക് കവിയാണ് ഗുരുദേവ്, സർഗ കൈവല്യ നിധിയാണ് ഗുരുദേവ്. ക്ഷീരപഥങ്ങളിൽ നിറയും മഹാമൗന സ്വരലയം തോറ്റിയ ഗുരുദേവ്, സ്വരലയം തോറ്റിയ ഗുരുദേവ്. നൂറ്റാണ്ടുകൾ സ്വപ്നയാഗമനുഷ്ഠിച്ചു നേടിയ ചൈതന്യ പുണ്യം, ഭാരതമാനസം കൽപ്പിച്ചുണർത്തിയ സ്വരവർണ്ണ ഭജന പീയൂഷം. വിശ്വനാഭസ്സിലെ സൂര്യബിംബം, വിശ്വനാഭസ്സിലെ സൂര്യബിംബം, കവി വിമലാനുഭൂതി തൻ കൽഹാരം കൽഹാരം. കവികൾക്ക് കവിയാണ് ഗുരുദേവ്, സർഗ കൈവല്യ നിധിയാണ് ഗുരുദേവ് ഗുരുദേവ്. ഓരോ മണൽ തരിക്കുള്ളിലും നിത്യത ഒളിചിതറുന്നത് നീ അറിഞ്ഞു. ആചാര്യ വ്യർത്ഥത അറിയാതെ പോകുന്ന പരമമാം പൊരുളിനെ നീ അറിഞ്ഞു. കടവിലെ തോണിയിൽ മുരളികയൂതുന്ന ഏകാകിയാരെന്നു നീ പറഞ്ഞു. ആമുളം തണ്ടിൽ അപാരതമൂളുന്ന ഹർഷസംഗീതത്തിൽ നീ അലിഞ്ഞു.
ഹർഷസംഗീതത്തിൽ നീ അലിഞ്ഞു. കവികൾക്ക് കവിയാണ് ഗുരുദേവ്, സർഗ കൈവല്യ നിധിയാണ് ഗുരുദേവ്. ഈ വിശ്വമാകെ അനാദിയായി വ്യാപിച്ച വിരഹത്തിൽ നിന്റെ മനം തപിച്ചു. മഴയിലും വെയിലിലും പകലിലും ഇരവിലും കാണാത്തൊരതിഥിയെ കാത്തിരുന്നു. മൃതിയിലും ഹൃദയ കവാടം തുറന്നു നീ ആ രാജദൂതനെ സൽക്കരിച്ചു. പെയ്യാത്തൊരാഷാഢമേഘമനസ്സിൽ നീ ജീവന്റെ തീരാത്ത നോവറിഞ്ഞു. ജീവന്റെ തീരാത്ത നോവറിഞ്ഞു. കവികൾക്ക് കവിയാണ് ഗുരുദേവ്, സർഗ കൈവല്യ നിധിയാണ് ഗുരുദേവ്. ഭാരതമാകും തപോവന ചേതന വിരിയിച്ച മലരുകൾ നീറുത്തു. അവയൊക്കെ സത്യസനാതന ദീപ്തമാം നവരത്നമാലയായി നീ കൊരുത്തു. ശബ്ദം കൊതിക്കുന്ന ജനഗണങ്ങൾക്കായി സ്വാതന്ത്ര്യഗാഥകൾ നീ രചിച്ചു. വിന്ധ്യ ഹിമാലയ ശൃംഗങ്ങളിൽ മഹാകവിയുടെ വാക്കുകൾ അലയടിച്ചു. മഹാകവിയുടെ വാക്കുകൾ അലയടിച്ചു. കവികൾക്ക് കവിയാണ് ഗുരുദേവ്, സർഗ കൈവല്യ നിധിയാണ് ഗുരുദേവ്. ക്ഷീരപഥങ്ങളിൽ നിറയും മഹാമൗന സ്വരലയം തോറ്റിയ ഗുരുദേവ്. സ്വരലയം തോറ്റിയ ഗുരുദേവ്. സ്വരലയം തോറ്റിയ ഗുരുദേവ്. സ്വരലയം തോറ്റിയ ഗുരുദേവ്. अगला गीत है कालिदास हृदयम कालातीत काव्य हृदयम। श्री प्रभा वर्मा के बोल जो कालिदास के जीवन की झांकी प्रस्तुत करे। कालिदास जिन्होंने ऐसे महाकाव्य उपलब्ध कराए जो महान हिमालय नामी सूर्यवंश का उत्थान पतन और मेघों की घनीभूत पीड़ा और उत्कंठा इत्यादि की कथा बकानते हैं। G. Sriram now presents a song, Kalidasa Hridayam Kalatita Kavya Hridayam. The song, written by Shri Prabha Verma, gives us a glimpse of Kalidasa's life, who gave us classics that tell stories of the mighty Himalaya, the rise and fall of the famed Surya clan, and the intense pain and longing of the clouds. കാളിദാസ ഹൃദയം കാലാതീത കാവ്യഹൃദയം. കാളിദാസ ഹൃദയം കാലാതീത കാവ്യഹൃദയം. ഭാവകാവ്യകാരാ ഭാവകാവ്യകാരാ ലോകം നിന്നിലാവിൽ ധന്യം ധന്യം
ധന്യം കാളിദാസ ഹൃദയം കാലാതീത കാവ്യഹൃദയം ഉജ്ജ്വലമാമൊരു ദീപശിഖാസമം ഇതുവഴി നീയെത്തും രത്നസമ്മാനം മിഴിയും മനവും നിന്നു വിളങ്ങിടും ഉജ്ജ്വലമാമൊരു ദീപശിഖാസമം ഇതുവഴി നീയെത്തും രത്നസമ്മാനം മിഴിയും മനവും നിന്നു വിളങ്ങിടും രഥ്യക്കിരുപുറമഴകൊഴുകും രഥ്യക്കിരുപുറമഴകൊഴുകും മഴകൊഴുകും കാളിദാസ ഹൃദയം കാലാതീത കാവ്യ ഹൃദയം നിരവധ്യാമൃതമാം അനുഭൂതി തിരകൾ പടർന്നൊഴുകും നിത്യാനന്ദത്തിൻ അനുഭവം ആകാശം പോൽ തെളിയും നിരവധ്യാമൃതമാം അനുഭൂതി തിരകൾ പടർന്നൊഴുകും നിത്യാനന്ദത്തിൻ അനുഭവം ആകാശം പോൽ തെളിയും വാഴ്വിൻ മധുരാമൃതമുണരും വാഴ്വിൻ മധുരാമൃതമുണരും ഉണരും കാളിദാസ ഹൃദയം കാലാതീത കാവ്യഹൃദയം ഭാവകാവ്യകാരാലോകം നിന്നിലാവിൽ ധന്യം ധന്യം धन्यम्। श्री जी श्रीराम अपने सुगम संगीत की प्रस्तुति का समापन श्री श्रीकुमार मुखत्तला की रचना अरियोर कथയിലെ ശാരിക പാടിയ മൊഴിയിലെ अरुणिमणि से कर रहे हैं। महासंस्कार के अन्वेषक से आदिम भाषा की जननी तमिल कैसे छूके बला। तमिल और मलयालम उस वृक्ष की एक डाल के दो पंछी हैं जिसकी जड़ें इसकी उद्भव स्थली में गहरी बैठी हैं। भारतीय गीत परंपरा को अर्पित संगीतमय सम्मान स्वरूप ये संगीत का सफर इस गीत के साथ यहीं समेट लेते हैं। G. Sriram concludes the presentation of light vocal songs with Ariyuru Kathayile Sharika Padiya Moriyile Arunimani, a song written by Shri Srikumar Mukhatala. Those in search of the Mahasamskara cannot miss Tamil, the birthplace of Adi Bhasha. Tamil and Malayalam are two birds of the same branch of the language tree that took root there.
അരിയൊരു കഥയിലെ ശാരിക പാടിയ മൊഴിയിലെ അരുണിമണി. അരിയൊരു കഥയിലെ ശാരിക പാടിയ മൊഴിയിലെ അരുണിമണി. പല കുറി പല കുറി പല പല നാടുകൾ തേടിയ സുകൃതം നീ. പല കുറി പല കുറി പല പല നാടുകൾ തേടിയ സുകൃതം നീ. തേടിയ സുകൃതം നീ. കാറ്റിൽ കെട്ടിയ പാട്ടുചിലങ്കകൾ താനേ മൂളുമ്പോൾ താനേ മൂളുമ്പോൾ തെയ്താരോ തെയ്താരോ തെയ്തകത്തെയ്താരോ. കാറ്റിൽ കെട്ടിയ പാട്ടുചിലങ്കകൾ താനേ മൂളുമ്പോൾ താനേ മൂളുമ്പോൾ താളത്തകൃതികൾ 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 എല്ലിക്കുറിശിയിൽ ഓണമുയർത്തുന്നു ഓളമുയർത്തുന്നു. താളത്തകൃതികൾ കിള്ളിക്കുറിശിയിൽ ഓളമുയർത്തുന്നു. ഓഹോ ഓ ഓഹോയ്. ആഴികൾ മൂന്നുമനാദി സ്മൃതികളിൽ ആടിയുലാവുമ്പോൾ ആടിയുലാവുമ്പോൾ. ആഴികൾ മൂന്നുമനാദി സ്മൃതികളിൽ ആടിയുലാവുമ്പോൾ ആടിയുലാവുമ്പോൾ. തിരുവള്ളുവരുടെ തിരുനാരായം തിരയുക മനമേ നീ. തിരുവള്ളുവരുടെ തിരുനാരായം തിരയുക മനമേ നീ. തിരയുക മനമേ നീ. ഹൊയ് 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 ഹൊയ്. അരിയൊരു കഥയിലെ ശാരിക പാടിയ മൊഴിയിലെ അരുണിമണി. പല കുറി പല കുറി പല പല നാടുകൾ തേടിയ സുകൃതം നീ. തേടിയ സുകൃതം നീ. ലാ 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 ലാ. क्षेत्रीय लोक एवं सुगम संगीत के अखिल भारतीय कार्यक्रम में आज आपने सुना श्री जी श्रीराम द्वारा संगीतबद्ध किए गए मलयालम ललित संगीत उन्हीं की आवाज में। कार्यक्रम में इनका साथ दे रहे थे कीबोर्ड पर श्री सी तंगराज, बांसुरी पर श्री शाजी, तबले पर श्री महेश मणि, इलेक्ट्रिक गिटार पर श्री विपिन जी कुमार, रिथम कंपोजर पर श्री रनी वर्गीस। ये कार्यक्रम आकाशवाणी तिरुवनंतपुरम की स्टूडियो में रिकॉर्ड किया गया। इसी के साथ क्षेत्रीय लोक एवं सुगम संगीत का अखिल भारतीय कार्यक्रम यहाँ संपन्न होता है। ये कार्यक्रम दिल्ली आकाशवाणी से प्रसारित किया गया। Musical tour, which was a tribute to the lyrical tradition of India, concludes with this song. In the national program of regional folk and light music, you were listening to the presentation of light vocal songs in Malayalam language, composed and presented by Shri G. Srira. He was accompanied by C. Tankaraj on the keyboard, Shaji on the flute, Mahesh Mani on the tabla, Vipin G. Kumar on the electric guitar, and Renny Verghese on the rhythm composer. This program was recorded at the studios of Akashvani Tiruvananthapuram. And with that, we come to the end of the national program of regional folk and light music. This broadcast came to you from the Delhi station of Akashvani.